Berita nangkannya, indu di Sarawak terus nempa ubah besai ba pemayuh pengawa lalu nyadi kedap pemansang sosial, ekonomi enggau nyadi tuai nengeri. Nya jaku dipansut ke Menteri Pemansang Indu Nembiak Mit enggau Pengelantang Komuniti Sarawak, Dato Sri Fatimah Abdullah, lebuh bejaku ba mua mayuh serimbai ngintu Hari Indu Antarabangsa IWD 2025 geremban pengawa ba City Hotel Tebilang ditu kena hari Satu. Ku iya pangku pengawa indu ukai semina ba tanggung pengawa domestik aja tang majak terbantai nyadi pengajar, nyaga pengerai, tuai komuniti serta nyungkak inovasyen enggau ekonomi. At the community level, women continue to be the backbone of volunteerism, caretaking, and informal economic networks. And if we look at in terms of community leaders, ketua kaum, in Sarawak we call them ketua kaum, ketua masyarakat, the chairman of Jawatan Kuasa Kampung, Keselamatan dan Keceriaan Kampung. I am glad to say here that there is also an increasing number of women who are now appointed as women community leaders, ketua kaum, ketua masyarakat, and also councillors, women councillors, at the local council, local government. Nambah kenya Dato Sri Fatimah megak madah ke induk diatu nyerangkun lebih 47% ari pengereja register di Sarawak. Penyampau tubuh sidaknya ku ia disadang nambah mayuh agi entik ngira induk tik ngawal diri bersektor ukai formal. Belabuh tahun tu Dato Sri Fatimah megang agak Siti Anugerah Khas ngagai organisasyen tik mekuh polisi ngelantang ke induk, nyengkaum polisi kerja fleksibel, pengelikuan banduan kerja serta peluang nikik pangkat ti asi. Anugerahnya ku ia dekat dipadah buat pengawak ngintu hari induk renggat Sarawak ila, ngau tuju ngaku pengaji ti nunjuk ke sidak betati ke pengelantang engau pemansang kerja induk.